Icigo cia ũmbunge cia Kieni, Mathira, Mũkũrwe-inĩ, Othaya, Tetu na Nyeri taũni kaunti-inĩ ya Nyeri Jumaine ĩno inyitĩte ũgeni mbũtũ ya Azimio ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua. Odinga na Karua makiuha mũingĩ wa kaunti ĩno, imwe ya kaunti 10 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Odinga akiririkania aikia a kura a Nyeri ũrĩa arũgamire na mwana wao president wa gatatũ Mwai Kibaki. Mimi nilikuwa nafanya campaign pembe zote za Kenya kwa kutumia Kibaki mpaka tukashinda uchaguzi hiyo, sio? Sasa mimi nataka nyinyi mrudishe mkono tunaenda ya Kibaki. Mtarudisha mkono, Baba amepanda mlima au hajapanda? Amepanda au hajapanda? Nani alisema baba hawezi kupanda mlima? Amemkumbusha, alisema Kibaki tosha. Si mlifurahia siku hiyo? Basi yeye ndiye huyu sasa anamuomba kura ya mwaka huu. Kama mnataka suluhu ya kumaliza tabu zile mko nazo, mimi nitawaambia nyinyi, fuateni Mzee Raila Amolo Odinga na mama wetu Martha Karua. Odinga akiuga tabarĩra cia maĩ, barabara na ona kũhũthĩria arĩmi thogora wa ũrĩmi iria President Uhuru Kenyatta ekũrĩkia wĩra ataithiranĩtie nĩ agacitwarithia na mbere na akinyanĩrie ingĩ. Kuna nchi wanaumia, sio? Bei ya unga iko juu, bei ya unga iko juu, bei ya mafuta iko juu, sio? Bei ya sukari iko juu, sio? Tumeteremsha mara moja. Ndani ya siku 100 tukianza bei hiyo itarudi chini. Serikali ya baba na mama itakuwa serikali ya kila mtu. Atongoria ya Azimio makiuga ciĩranĩro cia ng'etheri ao a Kenya Kwanza itingĩhokeka na kũria atongoria a mwahu ũcio wa mũnini wa president magũithagũithie marakara. Namwambia William Ruto na munielewe, William Ruto, you must learn to respect Uhuru Muigai Kenyatta. Hii nchi inahitaji heshima, si namna hiyo? Inahitaji heshima, na wale wanaweza kuleta heshima katika nchi yetu ni baba na mama. Raila Odinga agĩtiriha kampeni ciake gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri ainũkarĩ na mwĩhoko atĩ kura 480 cia kaunti ĩno nĩ ciaingĩra gĩkabũ-inĩ gĩake. Jumatano ĩno agĩtanywo kuoha aikia a kura makĩria ya 1,200,000 a kaunti ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.